Ja mam dopiero fanta. Zasłuchaj. Przepraszam, że ci nie będę przebierał słowa niczego. Twój syn doprowadza mnie do szału. Zepsuł rower? Tak uciekał szybko, że zapomniał o rowerze. Ale powinniście go nauczyć, że nie strzela się ludziom figurką w żarcie. On ma 5 lat. W jego wieku byłem grzeczny. Musiał pan być wyjątkowym dzieckiem. W 1925 roku nie byłem wyjątkiem, byłem zasadą. Zacznijmy od wychowaniu pana nie wychodzi. A nigdy by mnie uważano za wroga dzieci. Jestem rozsądnym człowiekiem i oczekuję rozsądku od innych. Przepracowałem na poczcie 43,5 roku. Robi się późno, może dokończymy do miesiąca z pracy. Wyczerpaliśmy ten. Ja już sobie powiedziałem, nikt tu nie przychodzi, jeśli nie potrafi się zachować. Już nigdy nie przyjdzie. Nie rób tego bezwzględnie. Nie będzie pomóc. Na mnie naprawdę jest czas. Zatrzymaj, bo idę umyć ręce. Nie idzie zatrzymać, idź umyj ręce. Idź chuj. A pójdę sam nie umyć ręce? Mikołaj, umyj ręce, nie świruj. Więcej ci